Já, mjög stað, hún var bara mjög flott, vörn og markvist að fylla með, mjög gott. Fyrir hálfleikurinn svolítið brasa á okkur, fannir 5 mörkum undir, kannski í raun og veru heppnir að sleppa inn með 3 mörkum undir, þetta virtist vera svona svolítið erfitt hjá okkur, sérstaklega sóknarlega. Já, ég held að það bara verið svolítið erfitt bara í 60 mínútur sko, þetta var, við þurfum að hafa mjög mikið fyrir öllum mörkum og mjög mikið fyrir öllum vörðum boltum og hérna, framarinn lítið okkur hafa virkilega mikið fyrir öllu í dag. Fyrir hálfleikurinn, ég veit það ekki, veist, þeir voru bara aðeins grimmari við sko, boltarnir duttu þeirra megin og Kristófer var að verja svolítið út að þarum og þeir skoru einhver 5 úr hraðaflum sko. Stemmingin greiðilega góð í liðinu, það var greinlegt að menn ætluðu að sýna svo sanna eftir frekar slæmt tap á móti Haukum. Já, seinni hálfleikur móti Haukum, núna heima var bara skandall, þannig að hérna, við svona ætlum að koma inn og menn voru grimmir og áfjóður í að hérna, bætu fyrir það og gerum það í kvöld, finnst mér sko. Þó að vanti já, einhverja lykilmenn, þá var bara að fá aðrir tækifæri í staðinn og það eru ungir nefnilegi leikmenn hérna í hverju hotni hjá okkur sem er að standa sig vel. Já, við erum mjög hefnir, við erum mikið að bara björtast upp stjörnum framtíðinnar í Val og hérna, það er verið að setja hérna, svolítið mikla pressu á nokkar leikmenn en hérna, þeir standa bara undir því og eins og Ómar hérna, spila 60 mínútur í hæri skiptu bara markaðistu maðurinn og stóðsningahæsti sko, það er bara hérna, mjög gaman að sjá svona ung talent sko, skila sínu. Þetta lítið búið á mótinu, hvernig finnst þér þetta að fara á stað? Bara rosalega jafnt sko, ég veist, það er ekki að spá fyrir neitt sko. Þú séð, þú veist, FF fyrir nýsum daginn og skítapar og IB var búin að tapa 2 mörg og taka svo haukana án margra sterk leikmanna sko. Þetta er bara, þú veist, þau eru þvílíkt þétt pakki í vetur sko og bara geggjað sko. Takk fyrir. Ja, takk.